Avannaata Qimussersua marsip naalernerani ingerlanneqartussaq sammissavarput unnuk manna. Anngunniuffiit tassa tamangajammik unammiffissaq ilanngullugu aputissaasuallutillu sikuniaataarput. Qimussimik sukkaniunissarsuaq Qasigiannguani marsip 28-ani pisussaq kinguartinneqassanersoq allamulluunniit nuunneqassanersoq KNAKK-mit tassa isumaliutersuutigineqarpoq. Taamaammat aaqqissuisut tassa peqataasartullu killiffissiulaassallugit attaveqarfigissavagut. Ataguli siullermik alianaalaassaagut tassa 2022-mi Avannaata Qimussersua ingerlanneqarmat immiussamit tigulaarilaaqaalaassagatta. Qasigiannguani ullumikkut silagissuuppataani nunatsinni qimussillammassuit 30 sukkaniunnissaminnut tamassa piareersileruttorput. Qasigiannguit qulit ataallugit issippoq. Aammalu anoreqarani tassa silamik pitsaanerusumik noqqariarnissamut ajornavippoq. Tassa taamaasilluta pissangalluta utaqqivagut sukkaniuttussat aakakkua siassimapput. Takanna qimmit katillugit tamarmik 12-imik qimmeqarsimassaagunik qimmit 360 takanna. Tassalu kipineqarnissaat nallerpoq aallarlugit nalerput. Uno Jensen, assalu aallaqqaat Avannaata Qimussersua 2022 aallartippoq. Ungalliumaartut aallarluarpasipput. Qanoq ittarpit meeqqat qimussersuarai isiginnaarlugit? Nuannertartorujussuupput aamma meeqqat ila qimussernermi nuannarisaqarnerulernissaanni unalu kulturikkut kingornuttakkap ingerlaqqinnissaa siunertaralugu Avannaata Qimussersuaraa aallartinneqarnikuummat taamaattumik aamma nuannertaqaat ilannguit sannguttoortarput, ilai ingerlalluataartarput, nuannertaqaat aamma apuuffimmi quttasertoqartuaannaavipput. Anuat. Ukiorpaalunngortuni Avannaata Qimussersuanut aallakaatitsiartoqataasarputit malinnaalluartarlutit aamma atuakkiornikuullutit qanoq ilimasuppit? Suut pissangatigaavit? Avannaata Qimussersuani unammeriaaseq, unammeriaatsinut allanut sanilliullugu pissanganartuuvoq uaniippoq. Ukiup siuliani qimussersuanngortoq ilaannikkut ukiup tulliani angutinngittoriasaartarpoq. Taamaasilluni anngunniunnerit tamarmik naammassereernissaata tungaanut nalunartuaannarpoq kikkut Avannaata Qimussersuani peqataasussanngornersut allaat ukiup siuliani ajugaasoq angutinngitsoorsinnaasarami. Sumiiffikkaartumik anngunniuttut qimussit pingasut taamaallaat annguttarput soorlu Upernaviup eqqaaniit, Uummannap eqqaaniit, Saqqaq, Qeqertaq tamakku. Taava qimmigissorpassuusaramik aamma anngunniunnermi aallarnermi qimussit qimmiminnut ilaruttoorsinnaapput. Taamaasillunilu immaqa qimmigissorujussuaq immaqa ajugaanissaminut ilimagineqarsinnaasoq imajutoortigisinnaavoq allaat anngunniunnermi uniinnartariaqarluni. Tassa Avannaata Qimussersua pissanganaqutinik ulikkaavikkami taamaattumik tassa anngunniunnerit tamavimmik naammassinissaata tungaanut pissangasarpugut kikkummita ukioq manna qimussersuarmi peqataassaqaat. Taava tassa nalunartangaarmat anngunniunnerit ilimasussinnaanngilatit kina ukioq manna. Ilaana tassa siorna ajugaasoq qimmerissorujussuuvoq. Kisianni aamma tassa ila soorlu anngunniunnerinnarmiluunniit aallarnermi ilaruttoornerit imaluunniit Avannaata Qimussersua aallartippat ulloq taannarpiaq marsip 28-ani. Aamma arlaleraalluta takusarnikuuvugut ilimagisaasut qimmerissorujussuit inuit tamarmik pissangatigisaat ilaruttoortunik ilaariataartarput. Taavalu unamminermi angusaat tassani akornuserneqarujussuarluni. Taamaattumik tassa qimussit apuussarnassaasa tungaanut pissangasarpugut nuannequtaa. Qanorli. Taamatut immikkuullarissumik aallakaatitsiartorluni. Suut immikkuullarinnerput tassami immikkuullarissutigisarpaat? Pissangatigisagarput annertooq tassaavoq sila. Tassa silami aallakaatitsisarpugut, siornatigut nalaarneqartarnikuuvoq Nittaalarsuaq Avannaata Qimussersuani sukkaniuttoqartoq. Kikkut sumut killinnersut takujuminaalluni. Kisianni 2022 Qasigiannguaniikkatta taamani seqinnarissuaq, alianaassuaq, inuppassuit silami nuannisartut, apuuffik aallarfillu nuannersorujussuullutik. Tassa ullormut pissanganartoq taanna sila qanoq issava, anori, nittaalaq, seqineq, qatsunganeq, qanoq issaqaamita. Noah, apererusuummerpakkit. Suna illit puigunaannerpaamik misiginikuuiuk taamatut aallakaatitsiartorlutit Avannaata Qimussersuani? Puigunaattuaannartoq tassaavoq aallarneq. Tassa qimmit aallarnissaannut minutsit arlaqarunnaaraangata qimmit qiluttorujussuanngortarput. Qimmerpalussuaq qimmit 350 tungaanut aallarfimmi aallarusullutik qilussuataartut nipiliortorujussuullutik. Taava aallartitsinermi imatut seqqortoqarneq ajorami taamaallaat terfalasut nakkaaginnarneqartarput, taava tassa aallassapput. Imatut qimminik tupatsitsisoqannginniassammat, akornusiisoqannginniassammat. Taava tassa qimmit qilukkuni nipitoorujussuarmik aallarpata qimmerpalunnik nipaarutivilluni nipaaruttarpoq. Taamaallaat inuit illersuisut nilliarpaluttut kisimik. Taava taanna taakku sekundit, taakku minutsit tamatigut najuuttuulluni pikkunartuaannarput. Qanorlimi. Maanna Saattunut attaveqarfigaarput qimussertartoq Anton Street. Antu tassa Avannaata Qimussersuanut peqataasareernikuuvoq maannalu peqataanissaminut sungiusarluni piareersaleruttorluni. Haluu Antu. Haluu. Qanoq ippit? Tassa. Aap, qujanarmi. Una ukioq ilinnut qanoq ippa, tassa uku qimmitit aamma sungiusarnerit eqqarsaatigalugit? Soorunami silarluit tamakku aporfiulaartarput, aasiit aputaaruttuaratta aamma ukiarmili apiaalaaraluaratta qimussiliaalaaraluarama, tamatuma kingorna aputaaruttaarluta akornusersuilaarput tamanna aputeqannginnera, taavalu aamma sikunngitsoornerput massakkut sunniuteqalaarpoq arlaatigut. Arlaatigut soorlu aputissaaleqineq sikusimannginneralu aamma eqqarsaatigalugu qanoq iliortarpit? Una qimusserfigisara annikikkami aputilersortarparput ilaanni unnukkut allatut ajornartumik aputilersuisarpugut, ataasiarnaga aputilersuivunga qimmillu aputitunngassaannik taavalu aputeqannginnersoq matoorlugit. Annikikkami pisariuallaannginnami taamaalioriartorpoq. Kakkaammi. Suut atorlugit taamaaliortarpisi? Tassa 4. juulini tappikunga paalia immeriarlunga apummi, apusinerni katersilaariarluta aputilersulaaginnarluta taama kueraannarluta. Qanormi sungiusarpit? Naamik, sungiusarfigikkami soorunami qimmit nukittornissaat taanna anguniaannartarpara. Manna Saattut nunagisarput qaarsuusorujuugami qimusserfigikkami, aputikilluni taava nalinginnaat maani qimussersinnaannginnatta taava, taavalu pinnga Niaqornannguaq qulaatungaa taakkua qimusserfigisarpakka marluk. Pissanganaq, qilanaarsimassaat aamma? Soorunami tassunga tassami allami aalisaluttarpunga saniatigut, kisianni tassunga inoorpasikkama uanga sukkanniunnerma aamma inuusuttuaraallungalu nunaqqatikka Nuannaartorisarsimariarakku immaqa oorisiaqanngikkaluarlungaluunniit tassa nuannaringaarakku saniatigut taanna ingerlattuarpara massakkumut apeqqutaatinngivillugu. Akisuup qimmeqarneq taava aamma allaat massakkut sikusanngilagut aputikillutalu kisianni ullormut orninngitsoortanngilakka qimmik ilaanni ullut allertarlugit qimutsillattaarpakka massakkut. Torrak. Tassa aputikisaarnera sikusimannginneralu aamma pissutaallutik Avannaata Qimussersuaqarnissaa qaqugu pissanersoq nalornissutaavoq. Tamanna illit peqataarusunninni arlaatigut aporfiua? Asuki neriuppunga apissasoq. Taakku nunamut sukkanniuttarfiit aput kisiat amigaatigisarpasippaat sikunissaa amigaataasanngilaq taqqavani sukkanniuttarfinni. Taava naamik qimussilaaginnariarama soorunami anguniuteqqaassuugut aamma anguniuteqqaartarpoq imatut oqaannarluni peqataasoqartannginnami. Aammalu massakkut sikuunngeriaratta anguniuffissaq nalunarluni kisianni eqqartukuunngisaarpagut peqatigiiffitsinni tatsit immaqa atorluarneqarsinnaasut arlaat anginersiorlugit, maani soorlu Uummannap eqqaani. Immaqa taamatut soorlu. Aa. Tassa aatsaat oqaatigivat peroriartorninni taamatut inooriaaseq tassami nuannaralugu aammalu ilitsoqqussaralugu. Taamatummi Avannaata Qimussersuani peqataasarneri ilinnut qanoq isumaqarpa? Tassa soorlumi pinngitsoorsinnaanagu inuuninni taama massakkut killiffinni misigisimasarpunga. Soorunami una sungiusarfipput annikikkami qattunnaarsisarpoq ullormut silarsuaarannguaq taanna, una tasertarpoq 240 meteriinnaagunarpoq kaajallalluni taava ullormut kisissinnaanngilakkaluunniit taassuma kaajallattarneri. Taamatut taava isaasalerlugu niaqulaarnartorujuuvoq taannaannannguaq qimusserfigerujoorlugu ullormut soorluli pinnguaannarluni taama misigisimanartarluni taavalu aamma kiserliornarluni. Kakkaak, taamaassimassaaq. Tassa kingusinnerusukkut anguniuttoqartussaavoq. Angutissaguvit tassa peqataassamaarputit. Qanoq neriuuteqarpit? Tassa qilanaariuaannartarpara taanna sukkanniunnissaq immaqa ilungersualaarnertai nuannarisarpasikkakku unamminerlu aamma nuannarisuullugu. Tassa qilanaartorujuuvunga aasiit massakkumut. Aa. Taamatut. Anton Street, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, sungiusarluarniarnilu. Qujanaq, ajunngikkisi. Ilissilu. Bye. Maanna Uummannamut attaveqarfigaarput Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulittaasoq Mikkel Jeremiassen. Haluu Mikkeli. Haluu. Haluu. Qanoq ippit? Ajunngilanga ullumikkut. Aa. Qujanarmi. Mikkeli, tassa anguniuffissat eqqarsaatigalugit aput sikulu massakkumut qanoq ippat? Tassa soorlu avammut nalunaarutigereernikuusatsitut issaasappoq kisianni aamma aput amigaataavoq taamaalilluni ilaatigut qaali sikoorartartungalu suli sikunatik aammalu pingaartumik aput taanna sumiiffinni amerlanerni naak ataasiakkaani amigaataajunnaaraluarpoq kisianni sumiiffinni amerlanerpaani aamma unammersuarfissummik qitiannguani amigaataavoq. Tassa ukioq manna aputeqarpiannginnera sikunngitsoorneralu immaqa nalinginnaarpianngilaq. Nalinginnaarpianngilaq ukiuni siuliini sanilliullugu. Ukiuni siuliini naleqqiullugu ataatsikkoortarnerat, aatsaat taamaattumik nalaataqarpugut. Siornatigut sikunngitsuupajaartarpoq sikkorlulluniluunniit, kisianni taamaakkaluartoq aputigissaartarluni. Massakkullu taava ukioq manna ataatsikkoornerat taanna immikkut maluginiagassaaq. Taamaattoqarnera pissutigalugu KNAQK-mut aaqqissuisunullu sunik unammilligassaqartitsiva? Tassa soorunami nalilersuisaqattaarpugut killiffimmi, killiffiusoqatigiittarlutalu aammalu sineriak ukua Sisimiuni Upernaviup anguniuffiani taakku peqataasussat taakku tamanna Sumiiffiit attuumasarlutigillu aammalu pinngortitaq qanoq inernera taanna ataavartumik malinnaaffigaarput. Qasigiannguani aaqqissuisullu isumaqatiginikuuvugut februaarip naaneranut piffissaq ingerlatikkallassagipput. Taamanikkut taamaaginnarpat taava arlaatigut qanorluunniit aalajangertariaqalertussaavugut. Tassa Qasigiannguani marsip 28-ani pisussaq taanna eqqaalaareerpat aamma kinguartinneqassanersoq allamulluunniit nuunneqassanersoq isumaliutersuutigigissi. Taamatut timmisartumik angallassinissassimi taakkua aamma initusarmata qanoq isikkoqarpat? Una pilersaarut nalinginnaasoq plan A, tassa ukioq manna ila 28-mut Qasigiannguani taakkua tassa ottemik Ilulissanut assartorneqartussat Sisimiormiut Qaarsuniit Uummannap eqqaamiui taavalu Upernavimmiit Upernaviup eqqaamiui. Taakkua inissereerput, timmisartussat qulakkeereerput aamma piluutissaqalereerput. Taakkulu tassa Qasigiannguani ullua taanna eqqorlugu allanngortitsinngikkutta marsip 18-ianni assartuineq ulloq ataaseq ataasiakkalaassavara taakkua silami teknikkimillu ajornartorsiuteqanngippat. Taavalu utimut marsip 31-ani Ilulissaninngaanniit. Soorunami Ilulissani Qasigiannguanut imaatigut angallatit atorlugit taakku assartuineq pisussaapput. Aa. Tassa oqaatigivat februaarip naanerani paasinarsiumaartoq. Unami ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu sila allanngoriartornera Avannaata Qimussersuani allanngortitsinissaa ilimanarpa? Tassa apeqquterujussuuvoq tamatta nalugallangarpoq soorunami ataasiartuunersoq imaluunniit nalinginnaasunngoriartuaassanersoq. Nalinginnaasunngoriartuaassappat soorunami naleqqussartarata naleqqussaqqittariaqassuugut. Ilaatigut sumiiffiit qangaannerusoq isorliunerusunik taasakkagut taakkua imaartarsinnaagut taakku aaqqissuussiffiginik ullumikkut sanilliullugu. Kisianni tassa oqarnittut apeqquterujussuuvoq, ukioq manna taamatut ataasiaannarnersoq imaluunniit nalinginnaasunngoriartussanersoq pinngortitaq allanngoriartornera najoqqutaralugu. Ukumi peqataarusuttut qanoq arlaatigut tusagaqarfigivigit imaluunniit qanoq ippasippat? Tassa ataatsimut malinnaaqatigiippugut aamma gruppeqarlutalu pigatta. Taava ataatsimilluunniit anguniuffiit unittunik nalunaartoqanngilaq. Anguniuffiit ulluliillattaarput, immaqa affaa samillissaa ulluleereerput qaqugu anguniutsitsissallutik. Ilaasali aamma soorlu sikusartumiittut soorlu Uummannap manna eqqaani naatsorsorallarpaat qaqugu anguniutsissanerlutik. Kisianni Upernaviup anguniuffia taakku marsip 7-ianni arfineq-aappaani anguniuttussaapput Nuussuarmi. Aa. Suu. Pissanganaq, neriuppunga iluatsilluarumaarissi apilaarumaassasorlu. Mikkili qujanaq apersorsinnaagatsigit, sulilluarisilu. Qujanaq, qujanarsuaq ilissilu. Tassuugu siorna Avannaata Qimussersuanngortoq Henrik Jensen attaveqarfigissavarput. Maanna Ilulissanut attaveqarfigaarput Iluliarmiu, tassa siorna Avannaata Qimussersuanngortoq Henrik Jensen. Haluu Henrik. Haluu. Qanoq ippit? Ajunngilaq. Qujanarmi. Tassa siorna qimussersuanngorputit, pissutsit siornamut sanilliullugit suut assigiinngissutigaat maannakkumut? Immaqa maani Ilulissani aputikilaarpoq. Assut immaqa tassa taannatuaagunarpoq. Aa. Qimusserfissagippami? Suu, ajunngilaq, qimusserfipput. Aa, aa. Aqqullullattaalaaraluarpoq kisianni ajoquteqanngilaq. Tassa ukioq manna aamma peqataanissannut piukkoorputit. Qanoq piareersarpit? Qimussillattaavunga qimussertarnittut, immaqa allanngugaqarpallaanngilanga. Taamaallaat qimmit immaqa pingasut allanngorpakka. Aa. Qanoq neriuuteqarpit? Soorunami neriuuteqarpunga anguteqqissinnaanissamut siullertut. Pissanganaq. Unami aputeqarpiannginnera ilinnut qanoq sunniuteqarpa? Immaqa qimmit sissuernarnerupput aputikinnerani. Taavalu immaqa soorlu siuleriinnartaangaraluakkagut massakkut sissuernerulaarluta ingerlasarpunga. Silammi allanngoriartornera arlaatigut ilinnut ernumalersitsiva? Naamik, immaqa uannuunngitsoq. Immaqa ukiormannaannaanersoq nalugakku suli ila. Ernumavallaanngilanga. Aa. Nalunaqaarmi ila. Peqataasartummi arlaatigut taamatut aputikitaqattaarnera eqqarsaatigalugu ikinnerulissanngatippigit? Assut, qanoq piareersarnerpoq, kisianni piareersartoqarluarpasippoq peqataaniartuni. Aa. Qimusseraangata naapittakkagut, imaluunniit qimussertut takusakkagut. Qilanaarsimassaatit? Suu, pissanganarluni. Ja. Qanoq taava sungiusarpit? Qimussillattaallunga tassa massakkuugallartoq taamatut. Aa. Pissanganaq, Henrik Jensen, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit aammalu sungiusarluarniarna tungaanut. Qujanaq. Tassuugu naggasiissaagut. Taamaasilluta Avannaata Qimussersua killiffissiulaarparput. Qanorooqareerpat silassarlu saqqummiunneqareerpat tassa imarsiornermik ilinniarfimmi ilinniarneqarsinnaasut ilaat qaanniornermik, umialiornermik, qamutiliornermillu imaqartinneqartartoq suleqatima Katrinap sammiumaarpaa. Isiginnaarluarisi.